Turıp ketipti ǵoy mına. Qızıq eken bular ne? Máyek basqanı. Ana qızǵanadı házir, izime júgirip baradı máyegine. Mına shójeleri minekey. Shıqtı shójeleri. Shıyqıldasıp. Neshew ózi? Birew, ekew, úshew, tórtew, besew, altaw, jetew. Máyeklerdiń bárin jıynap dedim. Birewiniń astına sal dedi. Ol qarasam, 11 máyekten kóbeyip ketti. Ishinde polıqları bar ma eken, a? Qáne kóreyin, polıqları bar ma eken? Ha, mınaw polıq eken. Mınaw hám polıq. Mında da bar ma deymen, ıssı ǵoy. Mınaw hám polıq pa? Tura bersin qáne. Mınaw polıq eken. Ha, polıqların taslap ketedi eken ǵoy. Mınalar da bar. Mına keldi mine qızǵanıp. Shoqıydı az qolında. Mınaw polıq eken. Polıq ǵoy bir qursh. Ay, tórtew, besew, altaw, jetew, segiz, toǵız, 10, 11, 12. Kórek, kórek, qoyıp tur. Polıqlardı alıp taslayın. Házir, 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 oybay. Boldı, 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 yaqshı, mine, boldı. Da, mınanı kóreyin, boldı. Ay, shaǵıp aldı ǵoy. Ha, taǵı. Ya, polıq eken. Boldı, tiymeymen endi. Tak, tórtew, besew, altaw, jetew, segiz, toǵız, 10, 11, 12. Mınanıń bári polıq eken ǵoy, sonıń ushın taslap ketken eken ǵoy. Tórtew, besew, altaw. Bárin laqtıramız endi. Понятно, házir laqtıramın. Mınaw qızǵanshaq, minekey, qolın tislep boldı ǵoy. Mına shójebaylar mine. Endi mınaw baspaydı endi. Понятно boldı. Jawıp qoydım qorasın. Júre bersin. Anası ne jese, sonı jeydi deydi ǵoy, bir-eki kúnnen jeytuǵın shıǵar. Minekey, kepekleri bar. Bárilerin alıp taslayıq. Alıp keteyik, yaqshı, boldı. Tiymeymen, boldı, kettim, ketemen.